Anya laki din! Wen, anak ko, dito'y kayon ngagnaid iti asawam. May mayat mo't laeng tapno makaurnong kayaw. Nang runa no adanton anak yaw. Naragsak kamay kaninanang yaw iti dayta, anak ko. Saan nga ta nakababain kada kayo kaninanang, tatang? Anya laki din aya, Jimboy. Kasla saan da ka nga anak? Awan parikot. Agnaid kayo lata dito'y balay. Agyaman ak tatang. Nagrigat ti agab-abang. Tadi tala ti papanan ti matmatgadan. Isu nga ron nga umanugot kami kaninanang mau. Nga agnaid kayo dito'y. Agyaman ak manen tatang. Hala nga raw, ingkay bunagan ay dagiti gargarit yaw. Taagyan kayo dito'y balay. Makabannog matiagbo, nagitigargar ta, Jimboy. Sana balitan alpasen. Ken manulaang mo't tabinunag ta. Kaldero ken kawistalaang may. Mabisinak pa'y. Bareng nakaluto ni nanang. Mala. Agi na nakapay bakay. Tay nakitain no nakaluto ni nanang. Agawaan na kumamot ti agluto ta mabisinak hon. Bayo na badmat ni nanang mga gonggonay. Awan pa'y aalistuan na. Nagalasan ti ugali ti manugang maulakay. Imbes nga agsasango tayo amangan. Ngam pinapanaw na takit din. Nasakit tinakam ko. Anya laki din aya, bakit? Basit laban nagdayta. Agtungpal talatan, tapno awan terire. Ay, masairak ka talaga lakay. Apay ngay abastos ti manugang ta. Bay amon kunakmait. Salaan talata ti ugali na. Taasawa mo iti anak ta. Nasairak lakay. Kunametlan no kwarta na ti inggatang ko iti inlutok asidaan. Awan to, pa'y tinted na nga uray piso la ko maamaigatang iti sidaan. Bakit? Pasensya amon ti manugang ta. Oh, dayta ti sidaw nyo, tatang, nanang. Ha, sabaw laang. Wen, agtipid tayo. Idulin ko dayto'y daduma, tas si datay tumanen inton rabi eh. Anya, ay saan Di nakamkit din pagsidaan. Umanay dayta na sidaw nyo. Nayunan nyo la itiin na po'y dayta sabaw ayusan. Anya, Di kay agriklamon. Nagriga ti biyag ita. Iso anasken nga agikonomya tayo. nay, apay ngay akasta grasya. Naimbag kumano si katigim matang dita sidaan. Apay ngay asabaw laang ti ipasidam kada kamay. Nagalas man gayam ti ugalaym. Basta dayta ti sidaw nyo. No diyo kayat san lang. Saan mo kumamod nga imutan da nanang kentatang bakit? Nakaragragsak da ng pasangbay kadata dito'y balay da. Ita, imutam ida iti sidaan. Kaasi damay. Rumbang laang ti kasta nga inaramid ko. Tapno maamuan da ti ugalik. Anatipidak unay. Saan akin natipid da ita? No di kat kinaimot. Laglagi po madadakkel ko ida. Ken nasayada kadata. Iso apang nga asim. Tadi mo ida imutan. Asino ti isakit mo? Siyak wano isoda. No isoda ti isakit mo. Agsina talaangan. Mala. Lipate mo timbagak bakit? Tadyak kayat ti apa.
Oh, adto iti may sa pandesal, nanang, tatang. Paggudwan nyo day ta Ha? Paggudwaan mi day ta pandesal? Katuan, umdas day tan apagarmusaran yaw. Apay ngay akas ta. Idin to ta sika kat uray la upat ti adda di ta plataw. Sa adda pa'y itlog nga ipalaman yaw. Ay kanan mi day ka ni Jimboy. Ay una yan ti kinaimot mo kada kami akatugangam, Gracia. Di o kayat day ta pandesal? Oo, di saan laang. Saan man, Gracia. Kayat may, kanin main, malabakait, agar musartan. Madiday to yan lakay. Kita umot ti kananda nga agasawa ang nga insagana na. At dapay creamer ti kapida. Sakit at dapay itlog apalaman ti pandesal at tinapay da. Idin to tadata, awan creamer ti kapita. Ken awan itlog apalaman ti may sa apandesal nga inted na. Sakit paggudwaan tapay. Manyalaki din aya, bakait, agar musartaki din. Mabitlaeng, tagudwaak to'y bugbog to nga pandesal. Ay sana mabalain. Inakagluto iti kanenta, lakay. Saan nga umdas day takagudwala ang apandesal a kanenta? Ha? Padasam ti agluto, nanang. Ha? Tapag sasawan ka iti saan amalamlamo ti aso. Agtip-tipid tayo. Iso di kay nabuslon iti makan. Kasta ti ugali ni ipaggrasya, nanang. Grasya nga agpayso tinagan na. Ngam kabaliktad mo ti ugali na. Uwan, nakaimimot launay. Jak laim pagarup ama iturod na kami nga imutan iti kastaunay. Akas la isumatan ti akin kukwa iti balay may. Bay aman ta nakpagsasawan? Ay sana lorna anak kaw. Bay abagbagaan ni Jimboy akabsat mo. Sige, nanang. Ngam no saan latang agbaliw. Nasaysaya at no papanawan yung idan, ije balayaw. Ha, ay saan anak kaw. Kaasi damot. Ipagpagapuklatan kin ni Jimboy akabsat mo. No sa dino kat ngamin atin ang kit-kitaan ni Jimboy di ta asawa na. Nagalas mat gayam ti ugali na. Adto yan ti sweldo, Gracia. Gumatang kay tinaimas sa siday na. Tag sida tayo ita itinaimas. Won, ariglado lakay. Inak makitsenda. Kan ano pa iti kayat ko agatangan. Gumatangak pa iti bistidak. Medyo mabayagak nga agawid. Tainak pa'y agpaparlor. Iso asa anak kun ang makapaglabapay. Sige. Tasya akong ti aglaba iti kawustaan na ornong. Bakit? Rumbag lang nga si kati aglaba. Gaputa jak kayat amadadaol dagiti ramay ko. Ang mga numatukol dagiti kukok. Sige nga ron. Inkan makitsinda. Taglabaak. Bakit? Malalakay, mga lakan iti sidaam. Wen, bakit? Mangantayawn, taitay pa'y mabisinak. Ay, mabitla ang nanang, tatang. Day tala ang dilis ti sidaan nyo. Anya? Bay anyo day ta adobo a karnit baboy, ta sidami ka ni Jimboy. Ha? Mala, wenain. No day tatikunam, Gracia. Si dayo laeng takarnay. Taday ta dilays ti sidaan may. Ay sana mabalin ah. Apay ngay aday talaang dilays ti pasidam kada kamay, Gracia. Kat siyak pa'y tinaglutaw. Agreklamo kayo pa'y laang? Pagyamanan nyo pa'y tada pa'y dilis a sidaan nyo. Ala, wenain. Awan reklamo may. Sige, bakit?
Mangantan, kaday talaang dilays ti sidaan ta. Bayantan nga isudalaang ti agsida di ta adobo a karnit babaw. Apay kasta ti ugalim, Gracia. Imutam dana ng kantatang nagawan ababain mo na ikamkamang kalaang ngam kastakit din ti aramid mo. Awan respetom, bastos. Nagadun nga imbagam, Lorna. Hoy! Di ka agin lalaing dito'y balay dana ng kantatang ha. Kasi ka, awan apulos inkamang mo. Ultimo badom. Ni Jimboy akabsat ko ti gimatang. Kasi ka, di mo ammo ti manggad. Day ta agpapapintas ti ammom. Ay, awan bibiyang mo. Pumanaw kan. Nagalas at talaga ti ugali man niya. Nagpuskol ti rupam. Di nakapailakad isina ti kabsat ko. Ta saan ka may bagay kan kwa na? Napintasak. Iso adinak maiturad nga isina ni Jimboy. No si ka, mabalin a kabaulan na ka nga isina ti asawam. Gapo talaad ka. Ngam siyak, imposible ang mapasamak dayta. Ngamin, napintasak launay apara ka ni Jimboy. Agraraman! Agraraman ka talaga! Nagdakas pa'y ti ugalim! Oh, daytoy ti sidayo ken ni tatang nanang. Noodles. Ilutom taday ta ti sidayo niyaw. Noodles? Idinto ta pinagluto nak iti tinula. Saan kayo akasali? Si dami lang ka ni Jimboy to'y tinula. Asawak ti agtrab-trabaho. Iso ano anya ti ipasidak kada kayo. Ano sanyo? Pagyamanan nyo pa'y kidi ataadda. Ay, saan ka lang aruden nagtrab-trabaho dito'y balay? Imutan na kami pa'y akatugangam. Nagalas at talaga ti ugalim amanugang. Nalalas pa'y ataro payo. Sana kun amakaanos iti kastang ugalim, Gracia. Di pumanaw kayo. Ngamin, uray siyak, di kay magustuhan akatugangan. Anya! Dito'y kamin balayaw nga agnaid kininanang Mau, Lorna, ta pinapanaw na kami ni Gracia. Nanggalas matin ti ugali day dyan tao. Isupayan tinang papanaw kada kayo iti mismo, abalayo. Way, anak ko, pimanaw kami latan, tadimi kayat tirirey. Sige tatang, agyan kayo latta dito balay. Awan parikot iti dayta. Saan nga ta nakababain iti asawam? Saan, tatang? Anya lakit din aya. Amo yumat aman nakaawat ken nasingpet ti asawak. Malangaraw, dito'y kami pailaeng anak ko. Kitagyaman kami unay. Gaya mo, Jimboy. Anya ti kayat mo nga inuman, ha? Kape? Wano, tsaa? Tsa atarupam. Anay ko. Anay ko. Apay nga atinong panak matan, Jimboy. Anay ko. Nagsakit. Pinapanaw mo na tatanggan nanang nito'y mismo abalay da? Nagpuskol terupam. Pimanaw damot. May mayatan na pimanaw da. Tapnaawan pasalsali. Inan-anusak tinagalas nga ugalim, Gracia. Ngam agraman na kiti dadakkel ko. Pakitaam iti nagalas nga ugalim. Inimimutam lang arot idan.
Pinapaano mo pa'y ida dito'y mismo, Abalayda? Anay ko. Tinungpanak manan. Anay ko. Ala, pumanaw ka! Diyak ka sa pulan ti asawa, kaskin ka. Panaw! Ha? Papanawon nak? Lakay? Saan ka kay lalaan? Iso a pumanaw kan! Jimboy. Pumanaw kan! Ne, apay nga imay ka dito'y balay ming grasya. Lorna, kasarita kumadananang kantatang. Tagsublida iji balay. Saan da kayat ti agsubli no adda ka pa'y dayjay? Kasarita kumadananang kantatag ipag Lorna. Di nakawagan iti ipag. Tadyak kayat ti ipag akaskan ka. Tinasaya at nga ramidam. Agawid kan ijay lugar anagapwam. Pangasim ka di, Lorna. Takumbinsiram dananang kantatang agsubli iji balay. Tano saan da nga agsubli? Saanak mat amakastro iji balay. Ay na, saan mo abalay dayjay? Balay dananang kantatang mi dayjay. Iso apumanaw kan. Saan da ka akayat ang maikamang kada kami? Ipag Lorna. Pumanaw kan! Saan da ka kasapulan ti pamilya mi? Agpakpakaasi ang Jimboy lakay. Di na ka di papanawan dito'y balayo. Awan mas no papagturungay. Naikatan ti panagayat ko kin ka, Gracia. Total, saan tamot ang nagkalaysa? Kin awan mo't anak ta. Kang runaan na, diyak kayat ti ugalim. Bastos kun awan respetom karagiti dadakkel ko. Agbalbaliw akong Jimboy. Lading itek, ngamsaan ka nakayat. Alaki din, bagkatamunday ta nakabag-abadom. Tapumanaw kan, tatalaga asaan ka akayatin. Anya lakit din na yalakay. Anya laki din tarupam. Jimboy, pakawanin ng kadiya. Sana na maulit. Ang balbaliw ako na talaga. Uray pa agbalbaliw kan. Tatalagaan na punasin na namin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, rumwar kan, dito'y balay mi. Sa dino pa'y itan ti papanak. Awan mas no papagturungan. Kasanuag pa'y itan. Hey, anya laki dinaya. Musikat din ay kamkama. Irespito magamay, tinakaikamangama. Tano, imot ka lang aruday. Sakit, bastos ka ba? Ang mga numit sa dayta, tin kay pagsinaan nga gasawa. Malah, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan ni tibiyag, nga intay pinaulwan. Imo! Dito'y drama tayaw. Anyalaki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengag. Anyalaki din. Friend, nadamag mo ka di ibagbagada nga adda ka no ng sirip iti apo ko ni Nana Ising? Nang sirip? Wan, adda ka no ng sirip kan kwa na. Idi madamang agdigdigos iji banyo da. Anya? What? Ano? Asino ka no ngay? Diyak amo? Basta,
Idi kano agdigdigos. Kalaat kano nga adda mata nga agsirsirip. Kabayatan ti pa nagdigdigos na. What? Ay, susuna yun, aya. Umadado talaga ti bastos ita panawan. Wan nga rod. Di dala mapnak iti asawa da. No apay pala nga maaramid da ti mapan agsirip iti agdigdigos. Amamatan ita panawan. Agraira dagiti manyakis. No idikat mabuybuya laang iti TV, ita adalaang iti aglawlaw. Wan nga rod. Iso anak kabutbutang paikit din ti agdigos. Nang rona no awan ti kadwa iti balay. Anya kamutin pare. Kasanungay no adda nakakitakan ka. Narigatan Awan pare. Anya kalaki din na ya. Ay na pare. Pang-aasim, tasarda nga mo dahi tangaramid mo. Ha? Di mo kuman urayan nga adda makaakto iti dahi tangaramidam. Ang mga noon niya pa iti aramidin takan ka pare. Mapasamak lang dayta pare. No agpaktuak. Masigurado. Ngawan makaam mo. Itiararamida. Ha? Relax pare. Addakan ka dahi ta pare. Basta siya. Saan ka nagkurang iti pamagbagakan ka. Ay na, nasaya at naranaan kayo, nana. Puno ka di jay agwar-wara sa damag, nga adda ng sirip iti apo ko yo, iti madamang agdigdigos. Awan, pudno day ta. Kat, amoyo ka din no ay sino na jay, nana, amoyon? Saan pa'y nga raw? Ngam adda suspitsya may. Anya? Asino? Who? Narikat nga may ti mangibagbaga itinagan. Iso nga aguray pa'y. Numapanak-nakan may nga isaw. Ibagamin tao. Aywan anana, iti kastama ikan iti pagnakman na. Kan maysa? Amo dagiti yangs dito'y lugar tayo. Awanan bain matanday ta at tao? No asino man day ta? Ay, wan nga raw. Nagturad ang aramid iti kasjay. Ay, naimbag kumamat ano guwapo. Tauray siya klatan ti mapan na siripan. Iya balay. Siya ka mismo ti agpasirip ken ko ana. Engam no nalaan tumet laeng pakawanam. Anya? Katuan, iso man tinangag ko apag sarsaritaan dana ng kantatang idirabi eh. Anya? Ay una yan nga agsisirip day ta a tao. No asino man day ta. Ay, wen nga ron. Kaano laang idi bagbagadang adda nagsirip ijay banyo dana na ising. Sa ita, sinirip namanan di anak nila kay Kardeng. Ay na, di da pala sinulak ti mata na tagnakam. Ay no siya, saan nga umdas ti sulak-laang? Ikugtar ko Ha? Ibad-bad ko, aging mapukawan iti puot. Ay wan Ha? Sapay la kumata adda ti makakita ken kuana no asino man day ta. Di pala ang mga asawa. Tapno saan aday talapan agsirsirip ti kukuan na. Amom pare. Ano? Nagpinta sa talaga di apo ko nila kay Kardeng. Ay na, kaslasan niya lopis ka. Anya? Kaya't mo asawan, napan mo man ang sinirip di apo ko nila kay Kardeng? Ay kitun na pare. Apay kapoy. Ay, sus, pare aya. Namin ano nga imbagakan ka asar da nga mo dahi tanga ugalim. Anya kalaki din na ya pare. Awang mati makamoy teraramida ka. Malaksid lang ka. Ay, sus, urayam ka di pa ilaan nga damak aktukan ka pare. Ay na, no adalaan ti uray may sa makakita ken ka jaklamaw. I assure you pare. Awan makakita ka niya. Among batin na ito kong pare.
Naanad, no may papaniti kalokwan. Ho, makamu ka man laangan pare. Day talag sirsirip itag digdigo sa mom. Ay sus, nusulken da day tamatam. Gunggunam lang araw. Nya. Dayan day tangag sisirip ay ay na di pa'y lamabulag tiyawanan bain. Ha? Apay na na? Agasaman, kaano lang idi aday may nagsirip dito'y banyo may. Idi madamang agdigdigos ti apaw. Sa ita, ada kanumanan tinang sirip iti apo ko nila kay Kardaing. Anya? Kastaya, nana. Wan, iswa kas taunay manan apong taut nila kay Kardaing. Ay, laki din. Una yun, no, sino man day tang agsisirip. Di da pa'y lakit sinulag, ti matana. Ay niya sinulok nga ibagbagam. Di da pa'y lakit pinangur ko naman. Ha? Iso nga agsipot kayaw. Ang mga nukaro ba tayo lang day tang agsisiray? Ay, uy, nana. Ay na pare, pangasim ko nakmanan. Pangasim tumanan. Isardeng mo tiraramidin pare. Ha? Panag ko nakat adan dagiti ka aruba amakadkadlaw kan ka pare. Iso na lang, takayat da amapanagnakan nga umuna. Nupod no asika. Nya kalaki din ay pare. Ay, anya ka din day tangay bagbaga. Jak to pa'y madanagan nga gararamid. Sigan to laki day. Anya? Relax pare. Iti ka ano man. Saan ang mapasamak day ta pagdandanagam. Awan ti makaakto kanya pare. Ho, anya nga minaya ti alam di ta pa nagsirsirip mo. Saan ka amaawatan pare? Ay, basta pare. Naragsaka kita raramidag pare. Iso pa nga asim. Tadi na kong kontraan. Anya? Ay na, nakabutbutang paikit din ti agdigos, friend. Ha? Naimbag ka na kayo taad da ija unag ti balayo ti banyo. Ngamda kami nga, ijeruhan. Uray pa'y kat adda iti unag ti balay ti banyo. No talaga asir kan ti agsisirip. Adda ay sirbina. Sa bagay mo't kit di Ay na, sapay la kong mga tamatiliwan no asino man day tangaawanan bain nga agsisirip. Mahirap mamatay ang masamang damo, friend. Isu asaan tayo anam namaan amatiliw adagos dayjay. Ha? Ammom, dagiti kakasta nga ugali ti tao, nalaing da. Ammo da ti oras apa nagruwarda tapno mapan agsirip. Sa bagay. Isu ano agdegos ka, iranam nga adda kadwam ije balayo. Narigatan. Ay na, pakanawam at talaga. Ay. Pakawanam ko nagkuma. Ha? Apa yan, friend? Kasla ka mo tinagmauyong. Amokon na sino jay ibagbaga ni Nana isi nga suspetsada nagsirip ijay banyoda. Ha? Asino? Yaksi. Hay, bastos at talaga na alalaki. Kunak lalaki din o asino, kunak no guwapo, ta siya ako na mismo timapan agpasirip ken kuana. Anya? Di mo pa imbaga no asino. Tapno katawaan ta adwa. Ni Berting, Anya? Ni Berting abaak? asino ba'y kuma? Ket isulaang may tiagnaga ni ti Berting dito'y lugar tayo. Anya? Ayam ne, di ka agtagtagari mga numay kaglis ka, may bagam tukit di aday jay matgayam aberting ti agsisirip. Ha? Suspetsada lang day jay. Bareng maaktuan da. Sapay la kuma. Tapno ikanda iti pagnakman na. Baak lang nga rudan?
Di pa lamang sapol iti balasan nga armon na. Saan aday ta agsirsirip ti aramiden na? Hoy, Marco! Hoy, kamay! Ay, itaman pa ya pinansinak si Kahoy. Nagalasan? Apay aya, anya ti ibagam kanyak tamasapul pa'y nga ayabanak iti hoy. Amok ngamin anasingad kayo nga agayam iti dayay aberting abaak. Oh, tapos, ano na? Ay, amom? Saan pa'y? Ay, kwa, mangmangag ko ngamin nga iso laki diti suspetsada nga agsirsirip iti banyo ti akin banyo dito yung lugar tayo. Di ka man agin ha, si Kamarko? Amangan kit di mat no dua kayo nga agsirsirip. Ay, isusus, anya mo ta dua kami nga ibagbagam. Ni Berting laeng ti akin aramid iti dayta nya. Anya? Kaya't mo asawan, puno nga roda ni Berting di agsirsirip? Ikwa, saan mo ite? Naku naklaang dayay. Ay, sos, naigalis ka lang nga rodan Now, anyo. Anya? Kitam! Kunak tumat nga main, pudno ti atap ka. Ni Berteng nga talaga. Ayawanan ba'y na lalaki? Ay, pudno nana. Di pa'y lang amin mga sawa. Tapno saan aday ta agsirsirip tar aramidan na? Payman, maranaan ko madagiti tambay nga pokok dayjay abastaw sa manirip. Ay, sabay lang kumanana. Tapno bogbogan da iti uray lang nga agkapsot. Wana, tabarang agnakam tawanan bain. Confirmed nga. Ano ang confirm, friend? Dayjay aberting ti agsisirip iti banyo ti akin banyo dito lugar tayo. Anya? Ni Berting abaak? Katwal? Anya? How come? Oh my gosh! Saan matkit di anakaskas daw? Tarupa na pailaeng kat manyak ti awanan bain. Ay, nang digigil tuloy ako. Nagmayat lakit din nga ibadda-baddak tirupa na. Wan nga rod. Day kumano ibaddak kat saanan ang makabangon. Katuan tapno awanan ti masirip na ay salbag abaak. Anya? Plano man ang timapanigay balay dala kay Karding inton mala? Uwin ko ma pare. Sus! Makamuka iti biyag mo. No adda makakita kin ka, awan pabasulong, salbag ka. Nya kalaki din na ya. Relax ka lang ka di pare. Awan ti makakita kanyak, malaksid no padlawa. Ala. Kas itin ako na ka. Makamuka. Adda ako, dito yung asidagtiban niya dala kay Kardeng. Masigurado ka ti apo ko na ti madamang agdidigas. Ada ita. Agbatayak dito yan ti bataw pa. Hoy! Awanan ka itibay na talaga. Agsirsirip ka. Ha? Nana Isay? Ay, bastos ka! No ay niya launay di malalam iti panagsirsirip mo. Salbag ka! Karuba! O may kayaon! Napadaknak akaon! Ani Berteng ti bandirip dito lugar tayaw! Eh, Nana, gusto ko mamit na. Pangasi niyo. Ay, salbag ka! Saan ka pumadaw?
Ay, Urayom nga dati may mangkiliwan ka! Karuba! ay, pangasiyaw. Ikatanyo titali dito, imak. Awanan ka itibayin a lalaki ka. Si kagayam tagsirsirip dito'y lugar tayo. Bastos ka! Ah, Wanyarod di ka laagbain. Umadaning ti baro atawan. Agbalbalo ka kuman. Anya nga, day tainat mo, bakla. Total, kat bastos ka matalalaki. Tay talang sirsirip tagdigdi ko sir aramidam. Dahito'y langan ti paangot ko kan ka. Itigasta, mapnag ka. ano na ito? Oh, dahito'y. Tapan ko inala ijay banyo ni Bakit Petra. Murang na dahito'y nga underwear. Ay, Napan ko inala tapno ipaangot ko kan ka. ay, nabangsin mo na. Anya na bangsit nga ibagbagam? Saan ka di adag ito pag-aayat mo? Bastos ka? Ay, pangasim. Saan mo kumamo nga ipaango na itakanya ka? Dinagdiktaran iti kayat ko nga ramidan. Aday ka, ang utam. Imasan nga ang utam. Imasan. Ay, gusto na- Total, manyak ka. Aday ka, ang utam nga imasan. Pangasiyo kumamo da. Tumayo ka tanda ito intaliyo kanyak. Hoy, bakla! Nay. Nay. Ay, sos. Kaslaman nabigatan ka dito po, hindi kayo. Para. Ay, salamat pare. Makikita mo lang arodan nga intalida dito. Katawanak pa lang, may. Sino nga itinang italikan ka dito, pare? Sino? Lakay karating pare. Kalpasan na. Imaymod na bakla. Kadwana na kita gagayam na. Impahango na kita yung underwear ni Bagapitra. Unay mo din niya. Ay na pare, pangasim ah. Oh, may kantay katamo mo na ito yung tali na kanyak. Pangsay. Aday ta. Dahil tati magpagakin ka ngamin, pare. Maday, maday. Auston, iba nagsirsirip mo. Ay ngam, intol-tuloy mo matata. Anya nga ita. Inrakad na ka lang arot dito'y puunti kayo. Pangasim mo ito na. Ikatal mo na pare. Ay, saan? Karkaram. Saan? Di tamaon. Amang ano, uong tanda kiti na kiti nang irakad kin ka dito'y. Ay, delikado. Anya. Pangasiyo ka diyan na. Ikatin yung titali dito imak. Hey, son! Di tamo! Ay nana, pangasiyo ko mamit na. Ikaray, saan ako nagsirsirip? Ay, Hey, titakan! Tablog na kum ka! ay. Ha? Anya ti kunam? Siga abasto sa lalaki. Oh, anya ita. Ay. Ikari masaan ka nga sirsirip? Apay nga da ka manan dito. Sika bakla. Ay, kat, imayak manan Tapno iniyag ko manan da ito'y underwear ni Bakit Petra. Aya, Umay ko manan ni pangot kan ka. barbaro mandatan. Ay, agararami ka magbakla. Inton ko, tong paan ka lang arod. Awan maaramidam no tong paan ka. Tadi ka makadanog. Anya. Amom ka di? Ah, Do idi rabi kat may salaang ti underwear ni Bakit Petra nga impaangot ko kan ka. Ha? Amom? Ita, duan. na. To. Ay, To. 1 plus 1 equals 2. Ay, Idi kasta, mapnag ka man. apay nakarumot eh. Maday ta. Sige, ang utang di underwear na nakaang-angsag. Ako maka. Total manyak ka mat. At iba di maysa. Oray saan ka namang mangan? Isulatan day tati ang utam sa tagka. Usal pa ko. Day tati maganap di agsisirip akaskan ka. Ay, pangasim ka doon. Ah.
No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Sino awan kwartana dito? Umekaw, takaragak dito ko pa ito. Ay, mayat Tata Oscar. Ang waras kagaya, iti kwarta ita. Ewan na, tatagarod kwarta. Ada nga ron ti kwartam nita, Tata Oscar. Ewan, esungaron nga ayayabak, nagiti awan kwarta na, taikakina. Ay, saan tata? Kastulatan. Agatang kalatan iti arang ta pagsangwan tayaw. Oh. Okay. Sige. Awan te parikot, iti na ito. Agibawang kayo dyan tersena, so umay na lang namin alakok nga ra kanya. Sigurado ka, Tata Oscar? Uwang barog, isugain kayo. Alam amin, nagitila ko nga ra kanya. Tauray aguma tayo, iti harap. Talaga amang ibaba inday di alakay nanang. Ay, wan nga road. Talaga adinan amaw ti lablabi din na no sumamay kan kwa na ti spirito ti arak. Ay na, kas lagi bapuritak dito'y nagtugawak. Ay, numabalin la kuma. Dayta katikun kunak nanang, bumakbak nang ni tatang numabartak. Ay, wan nga road anakaw. Kasanaw, no adangag pa iso ti mapan mangala iti arak, ijay tersina. Ay, jak amo ananang, ingkay ayabanen, mangibabain. Ay, sika na anak kao. Amangan no adun tumanen ti sa una, no siyak ti mapan mangayab ken kuana. Ay na, sikan ananang, amangan no makaunget pa ijay. Ala, urayan nak nga raw, danak kao. Tamapan ko ayaban, tapno agawid tayo. Hoy, Oscar, gusto na itan. Intayo kitay, agawid tayo. Damnamabi. Madama pala ang istoryan me. Ay ayabarnak pala. Nalpasan ti Pasken, iso nga agawid tayo. Ay gamsan pala nga nalpas ti panaginom eh. Isupay, ananabidina. Bayan yun, tagsasao kami ipay. Ay, wan, bakit? Di ka mananagan. Nauminom kami lang itarak. Sa anak nga agsirpat iti balasang. Anya. Hanggang yun, Nana. Iso nga uri agbati ni Tata Oscar. Sumarunong ton nga agaway. Ay, makamuka nga raw doon, Oscar. Agawid kamay. Anya lakit din ni bakit ko ya. Rumabi nga milan. Isugay ayabandak nga agawin na niya. Awan Andres. Na-inlove nga min unay kanyak ni bakit ko. Isu nga subsubyan na. Nagkana kayo. Makita malakaw. Nabuisi taklaang idisyak tinapan nangayab iti amam. Ay na ni tatang, talaga amang ibabain. Sakit iso ti numero 1 asau ijay. Wan nga raud, kinunanakit din arumabi nga minun. Iso nga ay ayabak nga gaway. Anya? Wow, nanakaw. Kasta ti sa una ijay. Iso ama babae nakadagiti kakadwa na nga agiinaw. Uray ko ma, no saan ababaro ti kakadwa na. Ay, una yan aya. Oh, kitaan nyo man nga minanang. Inruar naman ng tipitaka na. Ay na, konsumisyon na talaga. Ay, intakidain. Agawitan. Nasakit ti matak amang kitkita iti artag nga amam.
Kunak man no umiyan ka ijay balay ni Lucia. Ah. Ang lalaki din ni Bakakwaya. Pagsilusan na kay din ni Kumari na. Anya, lablabi dem alaklakayan. Iso baka. Iso kastamo tintibag pagaman niya. Ay no, talaga adimon amo ti lubong mo no sumanib ken ka ti spirito ti arak. Ah. Di mo pa yun maawatan no anya ti kayat asawan dagiti ibagbagadaken ka. Imbagakla dayta, gaputakas la nagramot ti ubot mo ijay nagtugawam iti kalman. Nga umin-inom iti arak. Ha! Akasla saan ka na makatakder. What? Katun mag, kat amom ka de ti imbagbagam iti kalman, Ah. Kat ada ka di kwartam nga iwaras mo kadagiti tattao. Adaya mo ibagbag akasta. Ay na talaga nga inulaw na ka ti arak, Oscar. So nga ita, di mon malagip dagiti nararamid mo. Wan na, mabain ka laang. So nga agin aamnesia ka. Anya. Mildred, si Kaman timang bagbagakin ni Tatang? Apay ka di manang. Ay na, siya kung ti mababain ka dagiti kakabagyan tayo. Gapo iti kinalaing na nga uminom iti arak. Ay namanang, saan lang anam na minsan na binagak ni Tatang? Ngamawan lata mo ti dengdenggan na. Ay, wan nga ron. Sapay bumaknang no naparto. Bumaknang kan lastog ko na ma. Ay, wan nga ron. Kaasi ni Nanang. Idi pay laang akon sumisyon na ti kinaartek ni Tatang. Wan nga ron. Isuasan akayat ni Nanang ti mapmapan iti okasyon no daduma. Gaputa ibain na ni Tatang. Oray syakmat na. Kasla ka naktibain ko. No ipakat ni Tatang ti kinalastog na. Kat adda ak amang buybuyakan kwa na. Ay, barang agbalbaliw pa'y ni Tatang. Saan tayo amaong uma amang idawdawat, asapay kumata agbalbaliw. Numadalon to ti panawon. James, di mo ka din nakikita ni Tata Oscar. Samay. Apay ka lang. Sa ngaminin na naisar-sarong nito. Maya da jala kay Jo. Upan na may papanitiara, Jo. Ay wala. Di ora man iibus na ti kwarta may sarabi ay. Basta dati ka sa ako nang uminom. Ayos. Huwag nga rin. Ungtan mo ngamin na kita anak na. Ay, saan ang mawakatan lagi ti anak nga. Isokas dyan na ungal. Huwag nga rin. Ay, banda nga oray, ado ti kasangsango ti amada. Ay na, di na kami ngamin maawatan. Ay ayaban mi ni Tatang mi, gaputa saan mi akayat ngagbarbartek, gaputa lumakayan. Ha? Piya kada kayo ata, ubing kayo pay lang. Kun may sa, awanan kayo iti pamilya, iso nga oray inom ter aramidin nyo, mabalinlat na. Idin to taad da pamilya ti amami, nga agur oray kan kwa na. Anya? Abe, di ka man agbalit ang nalaing niya. Apay ka di man ang Tatang. Apa pinagsasawam dagiti kagayam ko. Pumirdi kamot iti istorya ma. Ay natatang, saan house to dagiti ibagbagada. Iso anasken a korektaren ida. Apa yabi, perfecto ka kade. Anya, Kaisuman, amin ataw. At dati maibagam ka na kwa na, anyakan. ay natatang, isaksakit kayo. Iso akastoy ti bagbagak. Amangan no makaala kayo iti sakit yo, gapo iti nalabas apa naging inom yo. Ano lami, manipot ita. Di yuman pakibibyangan dagiti gagayam ko, what? Alang aro Tatang, makaamu kayo mat iti biyag yo. Ngem no agsakit kayo, gapo iti panagbarbartek yo. Siguraduan nyo nga rod, nga dadagiti gagayam nyo iti sibay yo.
Nagagmo ka di anaimbag, dagitimbag bagati anak mo, Oscar. Ha? Agpapada kayo amin. Na, Kaysa man, nalaing kayo unay. Panagrik na kayo kat perfecto kayo. ha? Talaga di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Iso ama ka amo kamot nga rudang itibiyag mo. Yawa mga amin. Didak pa kibibiyangan na yun. Ay, jak kamukan ka. Kaslasaan ka lumakay. Nay, nasaya, ba't naranaan kayo? Tata Oscar. Oo nga ron. Talaga kami na rumwarak manan. Ay, sumilagayam Tasaan kayo nakikita? At dun sa nakakumikuman nyo Nasikasok pa kami timulak. Kalkalpas kami ti panagapit ko. Nukas na inapit yung nagitimula yaw. Wan, iso tino burak. Iso ajak imal-ala ti uje tersena. Ay, kateng-kateng mo at naglakwam, Tata Oscar. Adamo basit baro. Nukas na mangalak ang arodin at ito ba ito? Ah, Tagsango taman nga ginaw. Kailiw na ka nakasango kay. ay gawa na. Dahil talaga yan. Tubay to! Ay na, hay, day takit kay ako kada kayaw, Tata Oscar. Managparabor kayaw. Apay kiti na saan ngay baro. No, dati may parabor. Awan ti parikot. Iti na ito. Tubay to! Ay, talaga na imas ti ara ka. Ay na, huwag ngarap, Tata. Naggarap yun. Bagtada kayo akasango ka na yun. At daki nga ron kay inistorya. Ay, kawan na, Tata. Gamay sa boring ti panagbiyak, no, awan ti arak. Sana yan. Huwag na barok. Ni, awan ti inuman kan pulutan tayo. Ibagayo kin ni Mari Lucia. Tagluti iti pulutan kan mangyag iti arak. Bayadak amin. Sigurado kayo, Huwag barok. Adda ti kwarta, iso nga adda ti pagbayad ko. Mabit lang, Tata. Tay baga nga raw, kaninanalo siya mangyag iti arak, kan pulutan tayaw. Konak to pa'y kag nga da kayo manin dito'y ngaglamlamas iti arak. Siga magayam day tami di na bakit. Amang ipatpatag unay kanya. Ha? Nagalas day ta itsura, Oscar. Ala, tumakder ka di tan tagawid tan. Bayan nyo pa ni Tata, nanabidina. Agin inom kami pa Ay, talagang awan ti mo yung aramidan. No di day ta uminaw iti arak. Kasanaon ti biyagyaw no kasta kayo akanayaw. Nyalaki, di na yan Nagawid kayo kitain, taing kayag trabaho. Itong bigat taon, no? Na, nagpatpat nag-anagin inom kayo iti arak. Saan kayo kadipay anauma? Gusto ko mabutin Ala, agawid kayon itangag sapa, taing kayo butin nagtrabaho. Sa tingin Ay na, pasensyahan niyo ko man, bakit ko? Talaga akas totoo gali na. Labnak kami. Iso nga sinuro na. Oscar! One month. Dahil tatipon no. At dapat iti akin kaya't kanyak at aners. Ay, nabartag kan, Oscar. Di mon ammo ti bagbagam. Ala, agawid tan. Barok, panawan kayo pa yung aruna. Agawag kami malangan. Tan namisnak siguro ni bakit ko. O anya, Oscar. Naikat ka din ti bartek mo, Itatanaw-sawan kan. Madamag ko man lang. Anya da ita? Asino ti nurse nga gusto unay idikan ka. Mabalin amamuan. Nurse nga ibagbagamot.
Awan timbag ba akasta? Saan ka de nga imbagam kada James kan Andres idi sinurot ka? Nga adda ag gusto kang kaanars? Apay, Oscar. Nalipatam ka din dagidi panawan nga agar-aram ka kanya. Idi nagadaw ti karem. Dagiti panawan nga ingkarim kanyak ajak tupulos agparikot iti sidong mau. Asaan mo ba't atinungpal gaputa pasig a konsumisyon ti papay mo kanyak? Kayat mo ka day taibagak day ta kanagiti kagayimaw. Anya? Ay na, Oscar, kababain day ta nga ramid mau. Iso apang nga asim kuma, tagbalbaliw ka mo tang. Agsarita tayo man itinalapat. Apay, ada ka diti parikot mo, Mildred. Adda nga rod. Anya dayta, ibagamon Da kayo, tatang. Awan kumati parikot ko, no saan kayong artak. Anya? Lumakay kayon. Rumbang laang agbalin kayo kumamot a modelo. Tapno da kayo ti pagsarmingan nagiti agtutubo. Apay, sa anak aya ang modelo akmat atam mo. Di ka mawatan, Mildred. Modelo gaputa pinadakil kayo, ano saya, pinagadal kayo, pay. Wan tatang, pinadakkel kan pinagadal da kami. Ngamatay kami mat itibain gapu iti aramid yo. Ano? Apay, iba indak ka din nga mayo. Gapu ka dita nakurapayak lang. Ay na tatang, saan akas tatikat ko asawan? Dahi ta nalabos apa nagbarbartak yot ibagbagak. Gaputan numabartak kayo, bumakbak nang kayo. Kung ibabain nyo pa'y ninanang, gaputa ka na yun yung nga ibaga, nga isutin ang surot ka na kayo. Anya? Anay ko! Ay, anay ko! Kasla dyan kung may turang ti sakit ang marikrik na Ay, katanusan. Awan mo't maarabida. Saan mo't amabalin asoblatak ti sakit, amarikrik nam. Ay, anya? Kati sumot. Anay ko? Agawid na kinton madamdama. Agbati ka pa'y dito ospital. Anya? Una, awan ti sumublat kanyak amang bantay kan ka. Gaputad da trabaho dagiti anak ta. Anya ngay, Oscar. Ayaba mo na, dagiti gagayim mo akanayon mo nga isakit. Taiso damot timang bantay kan ka. Siga mo, Medina. Ang dalang nga ruda ti rikrik na ka na sakit. Kastapay lang ti magpagam. Anay ko. Adda ka no sakit mo iti bara. Gapo iti nalabas apa naging inom mo iti arak. Anya? Wan. Wan no? Kayat mo pa iti gatangan ka iti tubay tao. Taison, ti pagbalinin tayo adextrose mo, tapno maagasan ka. Anya? Kasarpay ti kasinsin tayo iji kabang-ibang nga iliinton bigat nanang. Ay, wan nga ro danak ko. Ngam kas lamabainak amapan. Amangan numabartek manen ti amayo. Saan mat siguro, nanang, amangan nunagnakamun idi na ospital. Ay, bareng Mapantayuan, nanang, saan abali ta kasinsin mi mat iti father sa iti atendaran tayo. Kat awan ti parikot numabartek ni tatang, gaputa kasinsin na mat ti adda ichay. Ay, sabagay mat kit di Nanang, mapantayo, kat makaamumutin no ipakita na ti ugali na ichay. Ay, talaga di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Amo makagapgapom iti ospital, ngam nagbartek kaki den, ijay kasaran. Naimasan mi nga rutin naging istorya. Talaga kit di arawat ka iti arak Ang mayat mat, tapno nakita dagiti kakasinsin mo ti ugalim ijay. Anya? Ay na, Oscar, mano ka den ti tawon mo ita, 65, apay ka di. Kahit
Nangag mo ka day, dagiti pamagbaga, dagiti babarokan ka, Anya? Agnakam ka kumamot itan, Oscar. Agtawan iti 65, binagbagaan ti agtawan iti 25. Anya ngay tirik nam ita, Oscar. Mayat ka day? Ay na, si kalaang tinakitak nga agtawan iti 65, binagaan ti agtawan iti 25. Ay na, Oscar, kababain day ta, apakasarsaritaam. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Adda pa panak inton bigat lakay. Iso asika kumapay laang timapan ije pagadalan. Anyat mapan mo aramidin isya ngay. Nag-text nga min ti teacher Nicolas. Adda ka numaangay a general meeting inton bigat. Kasta ka day? Ay, sapa adda papanak inton bigat. Importante. Anya, sa di numanen ayat ti papanam. Kanayon kamot ten arumar. Nalipatan ba kahit kano kasangay ni Apo Mayor inton bigat? Anya, ay na, doming aya. Apay, inawis nakakadin ni Apo Mayor, tapno mapan ka. Nubilang man kasangay na, dagijay opisyal ti imbitado. Sanay, tinapatag. Amok akasangay na. Kayan mapanak. Sigurado nga do ti ipasango da taraon. Igado ko naman. Anya, ay saan? Saan ka amapan? Ingkakit makimiting inton bigat. Sayang di talugasot amulta ti saan amakimiting. Nay, si kamot gayam ti basabat kau dumeng. Sa dino ti papadam. Ay, kwa tata. Mapanak ije ilay. Kasta ka day. No kaya yaw? Umay kayaw. Ta mapantayaw. Anya yati mapan mo aramidin ni jay ilay. Ay, sus. Agkabaw kayo na talaga, tata. Kino kasangay ni Apo Mayor ita? Sana ya? Wingag paisaw. Itangal daw ti kasangay ni Apo Mayor. Anya, umay kayaw? Mabitla nga raw dumeng. Urayin nak. Day naklabiit agpulas. Darasan nyo karoon. Ang mga pinanganin. Maibusan ta iti makan. Nariga tayo. Anya? Ay unay mo tinday tapinggan mo dumeng. Uray laglup-lupyasin day ta inkarga mga iga daw. Mangan kay latta ka di. Di pa gaburidwan dito pinggan ko. Ngamin, ada silipin ko dito bulsa. Anya? Isupot ko dito imuna ginaw. Imbagla pang ramanan di bagat ko. Ha? Iswa nayunan nyo maday ta ginauyaw. Agisupot kayo. Nagadoa makan. Basit mo ti tao. Iswa sayang ti makan no mabanglis lang. Iswa gundaw ayan tantata. Anya? Anday ko. Apay nga itinong paanak mo tin bakit? Imbagak met kan ka amapan ka makimiting ije pagadalan. Ngam sa dino tinapanam. Ay kwa. Ay, pasensya ka na. Gaya man niya. Nalipanak mo tayo nga adagayang meeting iji pagadalan ita. Anya, nalipatam ko nam, ha? Ay na imposible day ta duming. Ti kunam kit day. Talaga aday jay pakipalanitam ti ad-adda pampanunutam. Gusto ka di ba kahit? Matoy, insuputan ka lang arodin iti iga daw. Tapno saan ka nga agungat kanyak. Sumungsungad ak pa ilang kat tinungpaan amot tayo. Anya? Ala, di ka nagungat. Yung kakaimanganay, tamaramanam dahi ito, igado aparakan ka. Oh, lakay. Adda ka din nakasarita mga umay ang sarap inton bigat. Ay, addan ba kahit? Ngam kurang da nga raw. 5 dalaan. Uray 7 ko ma, tapno malpas itag malam. Kasta ka di. Apay, ni pare domingay. Tadasong aya pa na. Baring awang papanan na inton bigat. Wingag paiso niya. Ni tataramon pay lakay. Ingkakit kasarita idan. Tapno pitudang umay inton bigat. Sige ba kahit? Inak nga raw day. Nawaya ka din ton bigat para eh.
apay ka day? Agparaupak nga minintun bigat pare. Umay ka? Ay kasta, gawin na, umaya ka. O nya, alam ka din titangdan mo ita, wano alam taw nintun malpas tiraat. Ay kano, itid mo itan, di nasayaat. O atoy pare, itad ko langan, tapno damit igatang mo iti siday nyo ah. Ay, thank you paray. Awan na nyaman na pare. Sige, inakaw. Am na maagti umay-maw, intun bigat pare. Nay, aldawan dumeng. Ngam adda ka pa ilang di tangagil ilad. Ay, Agsuy-suyaab ka kadilatan di tanagiddaam. Kunak man numapan ka makiraap ijay ayan datino ita. Kilaat mo tinasim madutak, hindi nalagip ko akasangay gayam ni Roger. Tay ngay anak ni Nana Milyang, ijay laod. Anya! Kayat mo asawan! Mapan ka manan makipalanay! Ay nadumeng nalpas anakisarita kan kinitino amapan ka! Sigurado anam namaan na kadayjay! Anyat maramidan na ngay, si Maduta nga rod. Anya! Ha! Sapay inalamon titangdan mo! Sana parikot day ta. Di mapangkoy sublay. Tim napatag, mapanak ijayan da Roger ita. Sigurado, layos ti makan ijay. Anya! Ni, kunak man no umay ni pare Doming, lakay. Yak man amo daya kumpare. Inted kong titangdan na. Saan mo ngay may? Amo ko no apay nga sa nga imay. Ha? Nasangay ni Roger ita. Amo mo, ano dadi ti ag birthday. Layos ti makan. Sigurado, ijay, tinapanan na. No amok la kumasaan nga umay. Nagbiro kaklangan iti sa balay. Saan magaya masigurado nga umay. Ngamin pasigurado na pailayan. Amo mutan, dadi aduming. Talagang always present no maipapantipalpalani. Nay, apay nga bakit? Awan mo naluto amakan? Ay na, nagluto ak itay. Ngam kinan mi amin iti anak ta ti linutok. Anya? Amok matkit. Asaan kan amang rabiino agawid ka? Ha? Amok ka? Napnak ka iti igado ijay napanam a birthday. Anya? Oh, apay anagawid ka pailaang? Di ka paila naturog ijay. Agawid kan tulaangan no ultimo jay ipos ti lechon kat awanan. Ay, anya ka din day tangay bagbagan bakit? Ay na, di kan mas daaw no apay akasta ti bagbagakan ka. Ngamen, kasla saan ka nga agbyag no saan amalanitan day ta subil mo? Anya? Adda ka di papanaminton bigat, dumay. Adda ko mapangawisakin ka. Ay, awan tata, apay aya? Ada pa pananta pakilanitan. Wen, kasangay man ti may sa kumpare kay daya. Nila kay umpong. Ay kasta. Ay na, naggana saan. San ka di ngay suday jay lakay, agkasangay ka na, perme. Nagaduti maparti abaka. Ne, tamo na. Wen, isuday jay. Isungag sagana ka intong bigat. Dagasin ka, iji palaya. Uy na, tata. Anya, mapan ka ijay daya kunam doming? Wayne, nagsarita kami ngamin ka ni Tata Ramon idikalman amapan kami ita. Dayta kadilatan ti pakakumkumikumam. Dayta agur uray iti pakipalanitam. Yaw awis da nga ro di mapana. Anya, ha? No kastamit laang. Alaam aminin akawas mo. Di ka pa yan matatao dito'y balay, gapo iti kastang aramid mo. Anya? Alaam amin akawas mo. Ijay kan nga umyan. Kalpasan na, umakar kan tumanan, no sa dino ti sumarunong ayan ti paskan. Di nakpayin matulungan nga agsapol, gapulaang iti dayta nga aramid mo. Anya? Ay, kumairan ranod kayo matiyaw awid ko ama ka na. Nang runa di iga daw. Kanayon nga day sangpit kaw. Anya? Ha? Alaing kan dumeng, di nakpagpungtutan! Ay na, nagimasin da iti papaitan ti baka nga impasango da tata. Win nga raw dumeng. Kitala mangan ka amangan. Man manaw ti kastoy apas kay nga dabaka. Uwan nga ro tata. Ha,
Ay, mapitlaan, bumay. Anya day tangay nagbukol di tabag nga imot mo. Shh, tagtagari tata. Inalak na ito'y Tupperware. Pagkarga iti papaitan. Anya, Imbag lang isang pet ko kuni bakit kaw. Tapno di inak manin ungtan no kas di nga agawid ha. anya. Ala, mangantan ba kay? Aday nyawit ko papaitan kaniga daw. Anya? Sigurado ang magustuhan daytoy. Anya? Dayta? Magustuak? Ha? Nagpuskol ti mantika na? Ay, kano daytoy tinananam. Anya laki din aya. Anya? Ay naduming. No kastamla ka na yon ay jaklamon. Amangan no ma-high blood ka kadagiti nagtatabaakan kanam. Adula amin na ta high blood. Mabuteng ti sakit kanya. Anya? Iso ang mga takidin. Ganasen ta daytoy papaitan ken iga daw. Na, pagla ni Duming, dahil ito si Hati kayo lakay. Unyag paisaw. Naparatag samay. Siguro nakaidamot latan ijay. Mabitlaan. Mapan ko man kita ay. Nay, si kamagayan paray. Anyat kukuam dito yung sirok ti kayaw. Sika magayang paritinaw. Naggapam. Ang damit imit mo asupot. Ay, nagapuak man hindi amyanan. Kasangin ni pare Berteng. Igado da ito yung inted na. Agawid ako man ng kalata si makitiulaw. Iso nga, inyuldag kulatan dito yung sirok ti kayaw. Anya? Barang pumipenton madamdamatap no makaawid ako. Nasakita talaga ti ulaw. Ala, umaykan paray. Alalayan ka langay. Itulod ka di balayaw. Narigat nung marabyang ka dito paray. Sige man nga pare. Ay, kit agyaman na ka. Anya na ito yun na mapaspasama kanya bakit. Marigatan na kang umangas. Ha? Nagsakit ti barokong ko Ay nalakay, nasaysaya at salaangan numapan kan ipadoktor. Ngamin, panagkunak, sintomas daytan ti high blood. Kasano ko high blood? Diyak masigurado, isungarod ang mapantan tapno maamuan tanoan niya dayta. Kantap no resitaan da ka iti agas. Sige man, mapantaman bakit? Ngam sika kumapay lang ti makamu iti kwarta pagpatsika po awan ngamin pulos impulsak. Naimbag nga orasyo, sir. Ma'am, kasnamat ka na kayo, Dok. Anyat ni resulta ti check up ni asawa. Kas itinakunayo itay. Marigatan ni sir nga umangas. Kanayon nga agsakit ti ulo na. Kanayon ang maulaw. Ken agno nosebleed pa'y. Dayta kat sintomas ti high blood. Anya? Liklikan nyo kumatimangan kadagiti natataba, sir. Nang runa no ti trabaho yo kat saan unay anarigat. Kaya't ko asawan, saan kayo ngaglingat? Ay, daytan ti kunkunakken kaduming. No may papan itimakan ang nagtataba. Dagita ti kayat mo. Bakit? Kasta ka di. Ang mga no kanayon mat ngamin a karne ti sidsidaan nyo, sir. Ay na, siya kun ti sumungbat iti dayta sa ludsod yo, Dok. Wen, kanayon a karne ti sida ti asawa, doktor. Dayta ti rumbang aliklikan nyo, sir. O at ti reseta. Gatangan nyo latan ni Jerwar. Ay, agyaman ako na Dok. Nagadumot na ito gatangan nga agas ko, Dok. Ay, sa ding no ngayon ti pangalaki ti igatang ko kadagita. Ha? Kadayon na karne ti sidam ako na ni bakit mo. Day tanto lakit din agas mo ti saan mo ang magatang? Ay na, Dok, karne akanayon ti sidana. Ngam saan nagat-gatangan. No di kat tunggal adda palanit. Always present. Anya? Anya nga ita? Nahaybladan, gapu iti kapapalanit na. Anya? Wala papagayam. Ditan tinagkibusan ti may sapay apakasaritan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din.
Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.